trydydd pennill yn dweud hyn. Mae ngobaith yn rhoi hwb i mi wrth redeg tua'r wledd. Tri yw nagrau yn llawenydd pyr y dydd y gwela i wedd. Mae'r darlun yna o ras yn mynd i fod yn bwysig heno'n allweddol. Y syniad yna bod ni'n redeg tuag at y llinell derfyn lle mae yna wledd yn disgwyl amdano ni a lle byddwn ni'n cael gweld yr arglwydd Iesu a'n llygedd yn hun. Wel, diolch iddo. Nawr ni sefyll i ganu mawl dyn gilydd. Ni wedi bod ar sbel bellach yn gweithio'n ffordd trwy'r llythyr at yr Hebreaid ar Nos Sul. Ac ni'n mynd i barhau heno. A ni yn tynnu at ddiwedd y llythyr mewn gwirionedd. Chi'n cofio, mae'r awdur wedi bod yn dangos dro ar ôl tro fod Iesu Grist yn rhagori. Fod Iesu yn well na'r holl cysgodion gwahanol yna o'r Hen Testament. A gaethon ni'r adran hir yna lle o'n ni'n clywed fod Iesu yn well na'r archoffeiriaid a'r tabernacl, a'r holl system yna. Ac wrth i ni nesau at ddiwedd y llythyr nawr, be mae'r awdur yn neud mewn ffordd yw mae'n esbonio fwy am y bywyd yma. Yr ffordd, wel mae'n galw e'n ffordd newydd a bywiol mae Crist wedi agor i ni. Dyw e ddim yn ffordd newydd mewn ffordd, achos yr un ffordd mae holl bobl dde wedi dod ato fe, sef trwy ffydd. Ond y ffordd newydd bywiol yma sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. A felly chi'n cofio Hebreaid 11, wnaethon ni gael y restr hir yna o rai sydd trwy ffydd wedi dod at yr arglwydd te. Nawr, ni'n cyrraedd pennod 12, a yn mynd i edrych ar 2 adnod heno. Felly, darlleniad byr sydd gyda ni, maen nhw'n 2 adnod cyfarwydd, siwr o fod, i lawer ohono ni, 2 adnod gwerthfawr tu hwnt. Felly, fi'n mynd i ddarllen nhw, ac yna, gan bod ni'n darlleniad mor fyr, nawn ni ddarllen nhw eto gyda'n gilydd. Gadewch chi fi ddarllen yn gyntaf y 2 adnod cyntaf yma o Hebreaid 12. Am hynny, gan fod cymaint torf o dystion o'n cwmpas, gadewch chi ninnau fwrw ymaith bob rwystyr, a sy'n ein maglu mor hwydd, a rhedeg yr yrfa sydd o'n blaen heb ddiffygio.
gan gadw ein golwg ar Iesu, awdur a pherffeithydd ffydd. Mwyn y llawenydd oedd o'i flaen, fe oddefodd ef y groes heb ddiffygio, gan ddi-ystyru gwarth, ac mae wedi eistedd ar ddeheulaw gorseddfaint Duw. Meddyliwch amdano ef, a oddefodd y fath elyniaeth ato'i hun gan bechaduriaid, rhag i chwi flino na digaloni. Fel wedes i, mae mor fyr, mae eisiau ni ddarllen e to, nawn ni ddarllen e ar y cyd gyda'n gilydd. Felly dechrau'n adnod 1 unwaith eto. Am hynny, gan fod cymaint torf o dystion o'n cwmpas, gan fwrw ymaith bob rhwystyr, a'r pechod sy'n ein maglu mor rhwydd, a rhedeg yr yrfa sydd o'n blaen heb ddiffygio, gan gadw ein golwg ar Iesu, awdur a pherffeithydd ffydd. Mwyn y llawenydd oedd o'i flaen, fe oddefodd ef y groes heb ddiffygio, gan ddi-ystyru gwarth, ac mae wedi eistedd ar ddeheulaw gorseddfaint Duw. Meddyliwch amdano ef, a oddefodd y fath elyniaeth ato'i hun gan bechaduriaid, rhag i chwi flino na digaloni. Mae'n drawiadol di, falle bod chi sylwi wrth ddarllen yr ail dro, mae'r awdur yn troi i siarad yn bersonol, dydy, tystion o'n cwmpas. Gadewch chi ninau yr yrfa sydd o'n blaen. A ni, mae hwn yn rhywbeth ni'n gwneud gyda'n gilydd fel pobl yr arglwydd. Cyn i ni fynd ymhellach, nawr ni ganu eto dy'n gilydd. Ni'n mynd i ganu rhif 13 yn yr atodiad. A'r gan yma'n mynd â ni i fynydd o'r olewydd, i ardd Getsemane. Yr arglwydd Iesu yn gweld yr hyn oedd o'i flaen ond mae'n dewis mynd. Mae'n di-ystyru'r gwarth, mae'n mynd ymlaen yn gwynebu'r groes ein mwyn ni. Na ni sefyll i ganu.
Cyn bod ni'n gweddio, ges i'n annog i rannu chydig bach o be o'n i wedi bod yn neud wythnos yma. Rhaid o'ch chi'n gwybod bod fi wedi bod yn y bala. O'n i mewn encil, ar gyfer gweinidogion Cymraeg ifanc. Ond nath yr encil yma ddechrau rhyw 13 o flynyddoedd yn ôl pan o'n i yn ifancach nag ydw i yn nawr. A bob blwyddyn fwy neu lai, heblaw am yn ystod Covid, mae'n y griw bach ohono ni wedi bod yn dod at ein gilydd, cael amser i rannu, cael amser i ddarllen, gweddio, cael ein hannog gan weinidogion hŷn eto, ac i annog ein gilydd. Ac ges i'r fraint o yrru meirion lan i'r encil y tro yma, meirion ac ambell un arall ti dod i agor y gair i ni. A o'n i jyst eisiau, diolch i chi, bod fi'n cael y fath fraint i wneud pethau fel hyn. Ond jyst eisiau'n annog ni i weddio am yr gweinidogion gwahanol yma a'i eglwysu nhw. Lenni, mae'r enwen amrywio chydig bach o flwyddyn i flwyddyn, ond Lenni o ni yna, oedd Rhyn Murphy o Wrexham, Rodri Glyn o Fangor, oedd Aaron o Gyfyrddin ddim di gallu dod, oedd yn sal ar hyn o bryd. Alun Bryn sy'n plannu eglwys ym Mhen Llŷn, Morgan Bryn ac Alun Thomas sydd yn gweithio efo eglwysu ar Sir Fôn. Pwy arall yna? Oedd rhywun arall wedi anghofio rhywun? A dath Sean Morris draw o Goleg y Bala i ymuno dyn ni hefyd. Cofiwch am rain. Mae'r arglwydd ar waith a diolch iddo. Ond, fel gathon ni... mae ran, go on. Na fe, sorry. Griff Jenkins o Dafen, sydd ddim yn Llanelli. Dafen. Bwysig, maen nhw'n hoffi pwysleisio hynny. Ond fel gaethon ni'n atgoffa yn ystod yr amser, mae'r ceien wyn i'r cynheia a'r gweithwyr yn bryn. Mae eisiau'r arglwydd i anfon gweithwyr. Gan ni weddio dyn gilydd. Arglwydd, ni yn diolch i ti. Dy bod ti yn dal i fod ar waith yn ein dydd ni. Arglwydd fod gen ti dy eglwys, dy bobl. Ac arglwydd, mae gen ti eglwysu bach lleol ar hyd a lled ein gwlad ni. Ni'n diolch i ti am y rhai sydd wedi gallu cael ei ryddhau mwyn gwneud dy waith di yn llawn amser. Diolch am alw rhai i'r gwaith yma. Diolch i ti hefyd am yr degau a'r cannoedd hynny o ddynion a gragedd yn hen ac yn ifanc sydd yn dy garu di a sydd yn tystiolaethu i ti a sydd yn ceisio gwneud disgyblion i'r arglwydd Iesu Grist yn ein gwlad ni, yn ein dydd ni, yn ein iaith ni. Da, diolch i ti am yr efengil, am y newyddion da sydd gennym ni i'w rhannu. Da, ni'n gweddio wneud i gwarchod nhw nawr, y bobl ni wedi henwi, ond arglwydd, dy holl saint di, arglwydd gwarchod dy eglwys di. Rhag gau a thrawiaeth, rhag rhwygiadau, rhag falchder, rhag ymosodiadau o'r tu allan ac o'r tu fewn. Os gweli di fod yn dda. A dadaw ni di lwyddo dy waith di. Arglwydd, gad i ni weld, hyd yn oed yn ein dydd ni, y cynheuaf fel petai'n dod i fewn. Arglwydd, a mwy o bobl yn dod i weld yr arglwydd Iesu Grist a'i ddilyn Arglwydd, trygarha wrth ein gwlad ni os gweli di fod yn dda. Da, ni'n gweddio eto am ein gwlad ni wrth feddwl am yr etholiad yr wythnos hon. Arglwydd, yn gweddio arna ti i ben arglwyddiaethu.
Ac arglwydd beth bynnag sy'n digwydd yn union, pwy bynnag sydd yn cael ei hethol, pwy bynnag fydd yn dod i rym arglwydd, fel ni wedi gweddio o'r blaen, ni'n gweddio bydd y di yn goruwch llywodraethu arglwydd, yn gweddio y bydd y di yn gwarchod ein gwlad, yn troi calonau yn harweinwyr ni at gyfiawnder. Arglwydd ni'n cyflwyno i'r tlawd, a'r anghenus, a rai mwyaf bregus, i'r weddw, yr amddifad, y dieithryn, arglwydd, rai sydd heb neb arall i'w cynorthwyo nhw, arglwydd. A wneud i helpu nhw, a holl bobl ein gwlad ni, i weld mai y ti yw'r un sydd ei angen arno ni i gyd. Ti yw ein craig a'n prynwr ni, arglwydd. Ti yn unig all achub. Arglwydd, ni'n diolch i ti am gael bod yma heno. Arglwydd, wrth i ni ystyried sefyllfa ein gwlad ni, mewn gymaint o ffyrdd i ni yn teimlo bod e'n braf i fod yma yng nghwmni dy saint di. Ac arglwydd, i ni'n gofyn felly wrth i ni ddod at dy air di, wrth i ni ystyried a myfyrio a gwrando ar yr adnodau bach gwerthfawr yma. Arglwydd, a wneud i'n hannog ni, a'n helpu ni, a'n nerthu ni i redeg y ras. Sgweli di fod yn dda. Dad Cliw ein gweddi ni, i ni'n cyflwyno holl aelodau yr eglwys hon i ti, arglwydd yn ein amrywiol anghenion arglwydd, bydd yn agos a trigyrhawrth o ni. Am bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist, awdur a pherffeithydd ein ffydd ni. Amen. Amen. Ac cyn bod ni'n dod at air Duw, nawn ni ganu emyn arall. Rhif 633. Yr emyn yma yn rhywbeth o bontio be glywon ni bore yma, beth ni'n clywed heno. Dilynaf fy migael trwy fy oes, amarch a goradwydd y byd, a dygaf ei ddirmig a'i groes gan dynnu i'r nefoedd o hyd. Mi rodiaf trwy gymorth ei ras, y llwybr a gerddodd e fe. Nid rhyfedd os gwawdur y gwas, can sgwawd gafodd arglwydd yn e. Nid oes arnaf gywilydd o'i groes. Ei groes yw fy nghoron o hyd. Ei fywyd i'm gwared ar oes. Fy ngheidwad am prynodd mor ddrud. Dioddefodd waradwydd a phoen a'r felltith ar galf ar ifryn. Pan rhydedd yw canlyn yr oen. Yr oen a ddioddefodd fel hyn. Na ni sefyll i ganu dyn gilydd.
Wel, trowch gyda fi i'r adnodau hynny i ni di darllen gyda'n gilydd Hebreaid 12 ac adnodau 1 i 3. A bysau siwr o ti bod yn fwy amserol tas ni wedi pregethu y testyn yma Sul diwetha. Achos wrth gwrs penwythnos diwetha oedd yr London Marathon yn cymryd lle ond oedd. Ac yn yr adnodau yma, ni yn cael ein cyflwyno i'r darlun yma, darlun sydd yn ddangos sawl gwaith yn yr ysgrythyr, o'r bywyd Cristnogol fel ras. Ymhenod 1 ar 10, benod fawr ar ffydd, y darlun falle oedd yn ymddangos fwy fyna oedd pererindod, pilgrimage, bod ni ar daith. Bod ni yn alltudion ac yn ddieithriaid yn crwydro trwy'r byd yma, yn chwilio am gartre nefol. Ond fan hyn, dechrau penod 12, mae'r darlun yn newid ychydig, mae'r peis yn codi chydig bach, a nid jyst crwydro ydyn ni, ond rhedeg. A nid sprint yw e wrth gwrs, marathon. Mae rai pobl yn hoffi redeg marathons. Od iawn. Od iawn. Fi ddim, siŵr bydd y llawer ohonoch chi'n cytuno gyda fi. Pam? Wel, achos maen nhw'n ormod o waith, yn dydyn nhw. A ni fi erioed i trio. Achos maen ormod o ymdrech. Ac wrth gwrs, dyna yw'r pwynt fan hyn, yn dyfe. Mae e yn ymdrech. Ni'n gwybod mae nid sprint y byr sydd drosodd fel yna sydd gan yr awdur mewn golwg, achos rhan o reswm mae'n defnyddio'r darlun yw mwyn i ni beidio a diffygio, i ni beidio a blino, i ni beidio a digaloni, i ni beidio a roi lan. Mae'n anodd roi lan mewn 100 metres, yn dydi? Chi'n gorfod bod yn eitha unfit i beidio cyrraedd diwedd 100 metr, ond mae marathon yn rhywbeth arall. Ac wrth gwrs, dyna yw rhan o bwynt y llythyr yma fel ni wedi gweld. Oedd yr Hebreaid mewn perygl. Y perygl o roi lan. Ni ddim yn gwybod yn union beth oedd yn mynd ymlaen, ond ni wedi gweld cymaint â hyn fod yna wrthwynebiad yn codi at yr eglwys. Fod yna erledigaeth wedi dod, fod yna ddioddefaint wedi dod i'r Cristnogion yma, a hynny yn achosi iddyn nhw gael eu temtio i adael Crist. A troi nôl. A ni stopio redeg y ras a mynd nôl at yr hen bethau. A mae'r awdur yn gweud, na chi wedi cael y ffordd wrong. Mae'r dioddefaint yma, y treialon yma, yr adegau anodd yma, dyn nhw ddim fod i'n gyrru ni ffwrdd at Grist, ond maen nhw fod i'n gyrru ni at Grist, i godyn golwg ni at Iesu. Dyma yw'r bywyd Cristnogol. Glywon ni bore yma, ond os oes unrhyw un eisiau dod ar fy ôl i, meddai Iesu, mae'n rhaid i chi ymwadu a'ch hunan, codi'ch croes a fy nghanlyn i. A be ni'n gweld fan hyn yw fod hynny'n ddechrau ar lwybr, mae'n ddechrau ar daith, mae'n ddechrau ar ras. Ras sydd yn mynd i barhau, dydd ar ôl dydd, cam ar ôl cam, naill ai nes bod ni yn marw, neu nes bod Crist yn dychwelyd. Ers faint i chi'n redeg? Falle bod chi ddim wedi dechrau redeg eto, dyna o'n i'n meddwl am bore yma, ydych chi wedi dechrau ras, ond i rai ohono ni, falle bod chi wedi bod yn redeg ers sbel. Mi'n gwybod yn y bobl yma sydd wedi bod yn redeg y ras ers cyn i fi gael yngeni. Siwr mae e? Siwr mae redeg? O stitch gyda chi? Ydych chi wedi brifo? Coesau yn dechrau blino? Falle bod chi ond wedi bod yn redeg ers ychydig bach, ers wythnosau, misoedd, rai blynyddoedd, ond chi wedi dechrau stryglo mewn gwahanol ffyrdd. Be ni angen
yw pob help posibl, yn dyfa. Pob help i wneud redeg y ras mor rwydd a sy'n bosib. Nawr mae'r awdur yn nodi 3 pheth. Yw ystyried fan hyn, a bydd yna fwy i ddod wythnos nesaf os dyw i'n mynd, ond 3 pheth fan hyn yn yr adnodau yma i'n helpu ni wrth i ni redeg y ras. Mewn ffordd, mae'r ddau gyntaf yn dibynnu ar yr un mawr olaf. Okay? Ond gadewch i ni droi at y cyntaf te. A'r peth cyntaf, a'r anogaeth cyntaf sydd dynnu fan hyn, yw i gofio y dorf o'n cwmpas ni. Cofio y dorf o'n cwmpas ni. Nawr, bydd lot o bobl, os ydych chi'n mynd i redeg marathon, os chi'n un o'r bobl rhyfedd yna, neu rhyw ras hir arall, yn aml iawn, beth mae pobl yn neud yw mynd â chefnogwyr. Mae yna rhyw support team. Pobl sydd yno, ddim i redeg i hunan, ond just yw cefnogi nhw. Ac os ych chi fel fi a chi erioed i redeg ras marathon, a chi ddim yn gallu dychmygu hwnna, a ni gyd yn gwybod bod ni angen anogaeth weithiau, yn dyn ni? Os ni'n gwynebu rhyw her, rhyw sialens, mae cael rhywun yna i'n hannog ni wastad yn beth da. Mae'r awdur yn gweud fod gennym ni support team. Pwy nhw? Wel, mae'n dweud adnod 1, gan fod cymaint torf o dystion o'n cwmpas. Cwmwl o dystion o'n cwmpas. Pwy yw'r rhain? Wel, lot o bobl. Cymaint torf. Pwy nhw? Wel, ni wedi clywed am lawer ohonyn nhw'n dod tro diwetha yn Hebreaid pennod 11. Rhain yn y lle cyntaf yw yr saint hynny sydd wedi mynd o'n blaenau ni. Yr rhain sydd wedi redeg y ras yn ffyddlon i'r diwedd. Mae'r awdur yn gweud bod y bobl yma, yr arwyr yma o'r ffydd, maen nhw yn ein hannog ni ymlaen. A dyna'n rhannol, beth yw'r Beibl? Yn dyfa, fi'n gweud yn rhannol, achos wrth gwrs mae yna lot o agweddau gwahanol i beth sydd gyda ni yng ngair Duw, ond rhan o beth sydd gyda ni yn y Beibl yw tystiolaeth y saint. Cofnod o'i bywydau nhw. Esiamplau ni'n gallu dysgu ganddyn nhw ar sut i redeg y ras. A sut i gario ymlaen i redeg y ras. Ac ambell dro, sut i beidio redeg y ras. Beth yw'r pitfalls, beth yw'r mannau llithrig, y mannau peryglus dylsyn ni osgoi. Ond mae'r awdur yn dweud, edrych, mae'r torf yma o dystion, maen nhw o'n cwmpas ni. Dyw'r saint yma sydd wedi mynd o'n blaenau ni, dyn nhw ddim yn farw, maen nhw'n fyw. Falle chi'n cofio, ym Mhennod 11, mae'r awdur yn sôn enghraifft am Abel, fod yn siarad heddiw. Hynny fod esiampl ar aberth nath ei gynnig trwy ffydd. Mae hynny'n siarad i lawr trwy yr canrifoedd. A mae'n wir am y gweddill. Yr holl bobl eraill yna nath ni glywed amdanyn nhw. Maen nhw'n tystio. A ni, dwi ddim, eisiau ni bod yn ofalus fan hyn, okay? Fi ddim yn credu yn y nefolion leoedd nawr fod yr ysbrydion yna sydd wedi mynd, eneidiau rhai sydd wedi marw'n barod, bod nhw ddim yn gwneud unrhyw beth ond just gwylio ni. Na, wrth gwrs, mae dyn nhw rhywbeth gwell i edrych arno na ni. Ac eto ar yr un pryd, mae'r syniad yma bod i esiampl nhw yn fyw. A gallech chi hefyd dweud trwy ffydd, i ni yn barod gyda nhw, ynddi ni? Trwy ffydd, i ni'n barod wedi'n codi i'r nefolion leoedd. I ni ddiogel yna gyda nhw'n barod, a maen nhw fel petai yno yn cwmpas ni, yn ein hannog ni ymlaen. Ond mae yna fwy yn does. Nid just Abraham a
Jacob a Joseph a Rahab a'r bobl eraill yna. A nid hyd yn oed just pawb arall ni'n clywed amdanyn nhw yn yr ysgrythyr, ond ar ôl tudalenau'r ysgrythyr, mae dyn ni hanes yr eglwys yn does. Canrifoedd o wir a gwragedd diwiol sydd mewn gwledydd gwahanol a cyfnodau gwahanol ac amgylchiadau gwahanol wedi dilyn yr arglwydd. A ni'n gallu darllen amdanyn nhw, ni'n gallu darllen llyfrau, biwgraffiadau amdanyn nhw, falle bod ydych chi rhyw arwr yn hanes yr eglwys. Awstyn a Calvin ac yn y blaen. Rwy'n chi wrth eich bodd yn clywed mwy am eu ffydd nhw. A mae yna fwy, wrth gwrs. Mae yna arwyr personol I ni. Pobl falle I ni wedi ei adnabod ac sydd yn barod wedi mynd i'r gogoniant. Pobl oedd yn ddylanwad arno ni tra bod nhw'n fyw. Oedd esiampl nhw yn allweddol yn ein cerddediad. Y bobl hynny'n rannu'r efengil gyda ni. Ein athrawon ysgol Sul a'n gweinidog a'n ffrindiau ni ar wersyll. Pobl sydd falle wedi marw erbyn hyn, ond ni dal yn cofio nhw ac yn diolch amdanyn nhw. A maen nhw dal fel petai'n ein hannog ni ymlaen. Mae ddim enwi nhw, rai ohonyn nhw. Achos bydd yn, yn mynd yn emosiynol, ond chi'n gwybod pwy sy'n gen I yn di chi. A mae yna fwy eto i'r torf yma o dystion. Chi'n gwybod lle maen nhw? Maen nhw yn ystafell yma nawr. A maen nhw mewn capeli ac eglwysi ar hyd a lled ein gwlad ni heno. Ni ddim yn redig o ras yma ar ein pen yn hunan, ydyn ni? Ni'n redig o ras yma gydag eraill. Rai sydd yn fyw yn cyd-redig gyda ni heddi. Nhw'n annog ni yn eu hannog nhw. Y darlun oedd yn dod i'r meddwl cyn bod ni'n symud ymlaen oedd siwr bod chi wedi gweld, siwr bod chi wedi clywed y darlun yma o'r blaen, ond chybod pan mae gwyddau, gys yn hedfan, maen nhw'n gwneud dau beth yn dyn nhw. Pan maen nhw'n mynd yn bell, maen nhw'n hedfan mewn fi a maen nhw'n honcian. Chi'n clywed nhw? Nawr pan maen nhw'n mynd mewn fi? Maen nhw'n mynd mewn fi achos mae hwnna'n help i'r gweddill yr gwyddau sy'n cyd hedfan. Mae'r un yn y ffrant sy'n gwynebu'r gwynt, a mae bach yn rwyddach i'r rai tu ôl, a bach yn rwyddach eto ac yn y blaen. A maen nhw'n swapo. Maen nhw'n cyfnewid lle mwyn annog I gilydd ymlaen. A maen nhw hefyd yn honcian. Pam? Wel, achos dy'r un yn y ffrant ddim yn gallu gweld y rai sy'n tu ôl. A maen nhw'n honcian, a wedyn mae rai eraill yn honcian. Ni dal yma, ni dal yma. Dyma mae'r arglwydd I roi I ni, mae'n dynnu'r torf yma o dystion I rai sydd wedi marw ers miloedd o flynyddoedd, rai sydd wedi marw ers canrifoedd, rai sydd wedi marw o fewn cof diweddar, a ni sydd yma heno. Helpu'n gilydd, yn annog ein gilydd, yn honcian i'n gilydd, carwch ymlaen, carwch ymlaen. Na'r help gyntaf, y cwmwl o dystion o'n cwmpas ni. Be arall, beth yw'r ail beth? Yr ail beth fi am I ni nodi yw hyn. Tynnu y rhwystrau sydd arno ni. Okay? Nawr fel fi'n gweud, fi'n pwysleisio fi erioed wedi redeg marathon. Ond, os I chi'n mynd I redeg ras fel yna, chi eisiau gwisgo yn addas, yn di chi? Nawr, wedi dweud hynny, nes I glywed am rywun yn redeg efo ffridge ar ei cefn nhw. Bonkers. Ond, fel arfer, chi eisiau cynlleiad a phosibl. Yn di chi, ni'n gwybod hyn, yn di ni.
Chi eisiau bod eich dillad chi ddim yn rwbio mewn llefydd anffodus, yn sicr ddim yn gallu eich baglu chi. Chi ddim eisiau bod unrhyw rwystyr allanol i'r ffordd i chi yn redeg. Yn wir, yn y ganrif gyntaf, yr arfer oedd i gystadlu yn noeth, ond fi eisiau pwysleisio yma, jyst darlun yw hwn, okay? Peidiwch cymryd hwnna'n rhy llythrenol. Ond y pwynt yw, ni ddim eisiau unrhyw beth i'n stopio ni. A felly mae'r awdur yn mynd mlaen yn dydy i'n hannog ni i gael gwared ar ddau beth cysylltiedig i'w gilydd. Fi eisiau dechrau gyda'r ail un, achos mae falle yn fwy amlwg. Mae'n sôn am ein pechod yn dydy. Gadewch i ni fwrw ymaith, bob rwystyr, ar pechod. Os y'n ni'n Gristnogion, os y'n ni'n bobl ffydd, wel, ni wedi gweld yn barod yn yn gynt yn y llythyr, bod ni wedi ein cyfiawnhau ger bron Duw. Yng ngolwg Duw, i ni yn lan, yn bir, yn berffaith, yn gyfiawn, yn ddi-eog. Trwy ffydd yn Crist, ni'n derbyn ei gyfiawnder ei. Ond dyw hynny ddim yn golygu ar y naill llaw bod ni'n sydyn yn berffaith yn ein bywyd ni o ddydd i ddydd. Hynny yw, ni'n dal i bechu. A dyw e ddim chwaith yn golygu bod dyn ni rhyddid a trwydded i gario mlaen i bechu. Okay? Na. Fel Cristnogion, fel pobl ffydd, rydyn ni wedi gorffen gyda phechod, ni wedi edrychau a troi ffwrdd o bechod, ac o ddydd i ddydd ni fod i roi'n pechod ni i farwolaeth. Ond mae'r awdur yn gweud, mae dyma un o'r prif bethau fydd yn ein baglu ni, yn ein cerddediad ni, yn ein ras ysbrydol. Dyma un o'r pethau mawr sy'n mynd i'n rhwystro ni rhag redeg y ras yn effeithiol. A mae'n gwneud synwyr yn dydy wrth gwrs. Achos mae'n pechod ni fel Cristnogion, bod na ddim condemniad i'r Cristion, bod ni ddim yn gorfod ofni bod ni yn colli'n iachawdwriaeth ni, mae unrhyw bechod sydd yn ein maglu ni yn rwystyr i'n perthynas ni gyda Duw. Mae'r gair yn dweud yn dydy mewn man arall bod ni fod i rodio yn yr ysbryd. Neu rhedeg hyd yn oed, yn yr ysbryd. Ni fod i gael ein harwain gan ysbryd glân Duw. A chymod, ni ddim yn gallu gwneud hynny, ydyn ni? Os y'n ni'n dal gafel i'n pechod ni. Os y'n bywydau ni, a'r ffordd y'n ni'n ymddwyn, y ffordd y'n ni'n siarad, y pethau ni'n gwneud, os maen nhw'n tristau ysbryd Duw. A felly mae'r awdur yn dweud, i ni angen cymryd y pethau yna i ffwrdd, i taflu nhw i ffwrdd, bwrw nhw ymaith. Falle bod yna rhywbeth yn dod i'r meddwl i chi nawr. Rhyw ran o'ch bywyd chi sydd yn fagl. Pechod sydd falle wedi llithro i fewn i'ch bywyd chi. Dawel fach, ond mae di stico i chi. A chi ddim di delio gyda fe. Ac mae'n broblem. Mae'n broblem. Ac mae'ch cydwybod chi yn eich pigo chi, ond chi ddim wedi gwneud unrhyw beth am y peth. Wel, gael annog chi nawr. Nawr i fwrw ymaith. Y pechod sy'n ein maglu mor rwydd. Mae mor rwydd iddo fe ddigwydd, os nag un ofalus. Nawr, edryfarhewch. Chamrwch moment i ofyn i Dduw i faddau chi ac i'ch helpu chi i daflu'r peth yna i ffwrdd ac i sathru fe dan draed ac i'w adael tu ôl i chi.
Mae'r awdur yn sôn am rhywbeth arall hefyd, rhywbeth sydd yn debyg, sy'n gysylltiedig, ond sy'n chydig bach yn wahanol. Achos mewn ffordd cyn sôn am bechod, sydd yn beth amlwg, mae'n cyn hynny'n dweud, fwrw ymaith bob rwystyr. A mae rai yn awgrymu, mae eto parhau efo'r darlun, mae beth falle sydd ganddo fe mewn sylw fan hyn, chi'n dychmygu rhedwr sydd yn cario gormod o bwysau. Hynny yw redwr neu athletwr sydd ddim wedi bod yn disgyblu ei hunan. A mae hynny'n rwystyr. Mae'n gwneud pethau'n anoddach iddo fe ei hunan. A felly, fi'n credu beth sydd gan yr awdur mewn golwg fan hyn yw mae yna bethau yn bywyd ni, a dyn nhw ddim yn bechodau, hynny yw, wrth wneud y pethau yma, ni ddim yn torri 1 o'r 10 gorchymyn, ond maen nhw dal i fod yn rwystyr. Dyn nhw ddim yn help. A'r perygl yw, os 'y ni'n parhau ynddyn nhw, a ddim yn disgyblu'n hun ac yn delio gyda rai o'r pethau hynny, y perygl yw bod nhw yn y pen draw yn mynd i arwain at ymddygiad bechadurus. Eto, os allai parhau efo'r darlun, dychmygwch, reit? Dychmygwch athletwr sy'n paratoi ar gyfer marathon, chi'n gwybod, maen nhw'n gwybod bod nhw fod i wylio be maen nhw'n bwyta, be maen nhw ddim yn bwyta. Nawr, dwi ddim yn mynd i fod yn help iddyn nhw i redeg heibio siop cacennau. Dwi ddim yn anghywir bod nhw'n redeg y ffordd yna falle. Right? Dwi ddim fod i fita'r donuts, okay? Ond dwi jyst redeg heibio'r siop ddim yn torri reolau, ond dwi ddim yn help. A be mae'r awdur yn dweud fan hyn yw, i bob un ohono ni, y ffordd ni'n treulio'n hamser ni. Pethau falle ni yn gwylio ar y teledu, neu yn edrych arnyn nhw ar y we. Yr llefydd yna ni'n mynd, weithiau hyd yn oed y bobl ni'n treulio amser gyda nhw. Sefyllfaoedd ni'n ffeindio'n hunan ynddyn nhw. Perthnasau ni'n gadael i ddatblygu mewn ffordd sydd falle ddim yn anghywir i ddechrau, ond chi'n gwybod mae'n y berygl bod nhw'n mynd i arwain at rhywbeth amrhiodol. Dim angen i rhywbeth fod yn bechod iddo fe beidio bod yn help. Dim angen i rhywbeth fod yn bechod iddo fe fod yn rhwystyr. A felly mae'r awdur yn dweud, yn dydy, gadewch chi neu fwrw ymaith bob rhwystyr. Taflwch nhw i ffwrdd, y rannau hynny o'ch bywyd chi sydd just ddim yn helpu chi. Sydd ddim yn gwneud pethau'n yn rwyddach. Sydd ddim yn annog chi yn eich cerddediad gyda'r arglwydd ac sydd yn rwystro eich perthynas chi gyda'i bobl a sydd yn rwystro eich tystiolaeth chi i bobl eraill. Taflwch y pethau yna i ffwrdd mwyn gallu redeg yn dda. Yr ail beth, ni wedi meddwl am y tystion o'n cwmpas ni. Ni wedi meddwl am y rhwystrau sydd arno ni. Nawr ni'n dod yn ola i'r trydydd peth, a mewn ffordd dyma'r sylfaen i'r cwbl yn dyfe. Achos, beth oedd yn gyrru i'r holl tystion yna ni wedi sôn amdano nhw. A pwy sy'n rhoi nerth i ni i ymwadu a'n hunan ac i waredu yn hunan o'n pechod a phob rwystyr? Wel, chi'n gwybod yr ateb yn chi. Iesu. Felly'r trydydd peth. Gwylio y Crist o'n blaenau. Cadw'n golwg ni ar Grist. Nawr, wrth gwrs, pan mae rhywun yn dechrau ras hir, marathon, yn aml iawn, dyn nhw falle ddim yn gallu gweld y llinell derfyn. Dyn nhw ddim yn gallu gweld yr wobr sydd yn aros ar y diwedd.
Ond maen nhw'n gwybod bod yna. Mae ganddyn nhw ffydd fod yna. Ac felly o ddechrau hyd at ddiwedd y ras, bob cam o'r ffordd, ac yn arbennig pan mae pethau'n mynd yn anodd, fod pob math o bethau eraill yn gallu bod yn help, y cymorth mwyaf fi'n siŵr yw bod pen y daith yn nesau. Fel maen nhw'n dweud yn Saesneg, keep your eyes on the prize. Pwy yw ein gwobr ni? Wel, yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n dweud yn y nodau 2 a 3. Gan gadw ein golwg ar Iesu. Awdur a pherffeithydd ffydd. Mwyn y llawenydd oedd o'i flaen, fe oddefodd ef y groes heb ddiffygio. Gan ddiystyrru gwarth. Ac mae wedi eistedd ar ddeheulaw gorseddfainc Duw. Meddyliwch amdano ef. A oddefodd y fath elyniaeth ato'i hun gan bechaduriaid. Rhag i chwi flino na digaloni. Pwy sy'n disgwyl amdano ni? Beth sy'n disgwyl amdano ni? Wel, yr arglwydd Iesu Grist a ei deyrnas tragwyddol e. A mae hynny'n gwneud synwyr yn dydy, dwi'n sioc. Falle bod chi'n cymryd rhan weithiau mewn rhyw gystadleuaeth a chi ddim cweit yn siŵr beth yw y wobr, ond sdim sioc fan hyn. Oes wrth gwrs mae Iesu sydd ar y diwedd, achos fe yw awdur a pherffeithydd ffydd. A chi'n gallu dehongli'r geiriau yna mewn sawl ffordd. Hynny yw'n gyntaf i gyd, gallwch chi ddweud, wel, Iesu yw awdur a pherffeithydd ffydd, achos mae fe, y mab tragwyddol, ynghyd â'r tad a'r ysbryd, nhw sydd wedi cynllunio ffordd i achawdwriaeth. Nhw sydd wedi trefnu'r ffordd yma i ni gael ein hachub, a fe nawr sydd wedi ei chwblhau. Fe sydd wedi mynd ag rwygo y llen yn agored i ni gael mynd i fewn at Dduw. Fe yw'r enghraifft berffaith o ffydd. Ond gallwch chi hefyd ddarllen y geiriau yna mewn ffordd chydig yn wahanol, dweud, wel, ond fe yw awdur ffydd yn fy mywyd i. Fe yw'r un sydd wedi enyn ag ysgogi ffydd yno fi, a fe hefyd yw'r perffeithydd. Fe yw'r un sydd yn mynd i'n hynalu, anghadwy, a cwblhau'r gwaith da mae wedi dechrau yno fi. A felly, beth yw'r anogaeth? Wel, cadw'n llygad ni arno fe. Nawr, lle i ni'n gweld yn bennaf, yn gliriaf, mae Iesu awdur a pherffeithydd ffydd, wel, wrth gwrs ni'n ei weld yn y groes. Mae'r awdur yn annog ni, yn dydy, i gadw ein golwg ni arno fe, i feddwl amdano fe, i gofio be nath wynebu. Fe di awgrymu, mae'r ras Gristnogol yn un heriol. Mae'n anodd ar y degau. Falle bod chi wedi bod yn brwydro ymlaen a chi wedi blino a mae yna ymosodiadau wedi dod ac falle chi wedi cael eich siomi a digaloni a hyd yn oed i llithro ambell waith a chi ddim yn siŵr ydych chi'n mynd i gyrraedd y diwedd a just stopiwch am foment a fi ddim yn deallysturu'r pethau yna o gwbl. Ond meddyliwch beth brofodd e. Chwan, ni wedi sôn am y cwmwl o dystion, ond oedd ddim cwmwl o dystion gyda fe. Wrth iddo fe fynd i'r groes, oedd e'n mynd yn unig. Oedd neb o'i blaid e. Dyma fe'n cael ei frydychu a'i adael a mae hyd yn oed ar y groes yn gwynebu dicter y tad. Mae hyd yn oed y tad yn troi fel petai oddi wrtho fe. Oedd e'n fodlon gwynebu hynny.
ar ben ei hun. Pam? Wel, er ein mwyn ni. I ni'n aml yn dioddau oherwydd ein camgymeriadau ni. Ein pechod ni. Oedd dim pechod ganddo fe. Oedd e'n heiddi mawl ac ogoniant a moethusrwydd ac pob clod a parch a bri. A mae'r awdur yn dweud oedd fy fath elyniaeth ato ei hun gan bechaduriaid. Nath wynebu'r gwarth yna, nath ddiastyru y ffordd oedd e'n mynd i gael i drin, nath wynebu hynny, pam? Ein mwyn ni. A lle mae e nawr? Mae wedi eistedd ar ddeheulaw gorseddfainc Duw. A be mae'r awdur yn dweud yw mewn ffordd fod Christ nawr wedi gosod y patrwm yna, ein mwyn ni, ac mwyn ein hanog ni. Mae wedi gwynebu'r groes, a nawr mae'n mwynhau y goron. A felly ni, pan i ni yn blino ac yn digaloni, ac i ni yn gwynebu adegau anodd, bywyd, be ni fod i wneud? Wel, cadw ein golwg ni arno fe. Meddwl amdano fe. Myfyrio arno fe. Atgoffa'n hunan. Atgoffa'n hunan, dyma mae fe wedi wynebu, a nath wynebu hynny ein mwyn ni, a mae'n gallu cydymdeimlo gyda ni. Mae'n cydymdeimlo gyda ni pan mae y rhedeg yn anodd. Ond mae wedi cyrraedd y diwedd. Mae wedi cyrraedd y diwedd drosto ni. A felly ni yn gallu dyfalbarhau. Cofio, mae fe nawr sy'n disgwyl amdano ni. Mae wedi rhedeg y ras i'r diwedd. A mae wedi mynd i baratoi lle ar ein cyfer ni. A pan i ni yn, trwy ras, yn cyrraedd y llinell derfyn, neu pan mae Crist ei hun yn dychwelyd, fe yw'r un fydd yno i'n croesawu ni. A felly mewn ffordd, ni'n gorffen heno, yn glanio yn yr un lle nathon ni orffen bore yma, ynddo? Pam codi ein croes a dilyn Iesu? Wel, achos mae werth e. Pam redig y ras yma, a dyfalbarhau i'r diwedd, heb flino, heb ddigaloni? Achos mae o werth e. Mae Crist yn rhagori. Diolch iddo. Amen. Amen. Gan i weddio. O arglwydd ein Duw, ni'n diolch i ti unwaith eto am y mab, am yr arglwydd Iesu Grist. Ie, awdur a pherffeithydd ffydd. Diolch am ei esiampl e. Esiampl i ni yn gallu ei efelychu a'i ddilyn. Ond diolch, diolch bod wedi rhedeg y ras ein mwyn ni. Diolch bod e'n gallu cydymdeimlo gyda ni. Diolch, ein bod ni, un dydd, bod ni falle nawr yn gwynebu croes, yn gwynebu erledigaeth, yn gwynebu gwawd ac erlyniaeth gan y byd. O, diolch. Diolch trwy ras fod na wobr yn disgwyl amdano ni. Coron, cyfiawnder, gan yr arglwydd Iesu Grist. A dad, ni'n edrych ymlaen at y dydd pan gawn ni dderbyn y goron honno ganddo fe, ac yna taflu'r goron wrth ei draed e, a dweud i teilwng yw yr oen. Arglwydd, derbyn ein mawl ni, diolch. Helpa ni. Amen. Ganwn ni i orffen. Rhif 38 yn yr atodiad.
O enaid a wyt ti yn flinderog, y llwybr yn dywyll o'th flan, a'r cytgan tro dy olwg ar Iesu, ac edrych i wyneb yn llawn. Y holl bethau y byd fe ddiflannant i gyd yng ngoleuni ei gariad a'i ddawn. Nawn ni sefyll i ganu. Ac yn awr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, i aros gyda phob un ohono ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.